Ramsong rampuai umtu ithnak nu le pa u le naute, Zanniat Hmuifu Aanka page hmingin ning kut ning aw ing, ning um hmun ṭen ah Bawipa Pathian in hmuifu ning burhtu selaw. Lai Thianghlim siar hnak le songen hnakin catina caan hmang a sing khaw thangpha rel hnak pehzom tuising Thufim 23 cang 26 hnak ah Lai Thianghlim siar hnak nei ang. I fapa, na thinlung i petu, na mit in i lampuite situ. Veikhat siar le ang. I fapa, na thinlung i petu, na mit in i lampuite situ. Lai Thianghlim kin siar hnak vum ah a thar in Pathian hmuifu kin burhtu seh. Amen. Bawm hnak ngen in Pathian hnenah songen hnak ap hnak nei ri a sing. Zei hmuahhmuah neitu Bawipa nangmah i si, tu nia ah kei na siahhlawh santlai lo in kin thinlung a thupui zia. Bawipa, nangmah lo hrimhrim in kin thinlung he ciang thil lo i, nangmah in tu nia kin reltu lai hnak na ponkam thianghlimte hmangin kin zirhtu law, ramsong rampuai a hlirtu a ngaitu ithnak nu le pa u le nau kin thinlung ah nang a na pertu law, na thu le hla kin reltu hnak hmuahhmuah na kut nung thianghlim songah na ap in kin luangtlantu Jesuh Khrih hmingin ning help na ngen ing Pa Pathian. Amen. Na thinlung i petu ti hnak thulu hmangin tu nia zingah khai Pathian thu thawn thazaang lang tlang tuising. Na thinlung i petu ti hnak he kin thulu i tui. Jeremiah 17 cang 9 hnak songah thinlung tu thil hmuahhmuah nakin mizawl thei ei, a sual ber i, ei su in ling thil tu i, kin thinlung he zei hmuahhmuah tah hnakin mizawl hmang a sual ber i ti. Ei sun cemi thinlung tu ling thil tu i, hmu thil tu i, kin thinlung song ai a hnawm dan, a phalo dan he Pathian lekin kin hmu ai. Pathian in tu na ruat hnak te hmuahhmuah khai na hmu sah siau i, tu nia zingah Bawipa Pathian thunung in kin thinlung ai sual hnak te hmuahhmuah lon in, kin thinlung ai phat lo hnak te hmuahhmuah hnawp hnal in a vek sen kin ciang ruaitu hnak ah hemi Lai Thianghlim te ril in sermon hnak nei vivo tuising. Thessalonian kuat khat bung 5 cang 23 hnak ah, Thessalonian kuat khat bung 5 cang 23 hnak ai Pathian ponkam ah, ning rauhla, ning thinlung le ning taksa ruang pumtu kin Bawipa Jesuh Khrih a kawisal fangin relsatu um loin humhim in umtu seh. Lai Thianghlim kin siar hnak vum ah Pathian hmuifu umtu seh. Ta Lai Thianghlim kin hmu hnak ah tu ning rauhla, ning thinlung le ning taksa ruang pum. Minung pakhat ah he thinlung taksa rauhla in nung i sing. Ramsa te zong he thinlung le taksa lek nei man in taksa khang vivo fangin he a phunphun in tisa pawl dun hnakin te le fanau nei ve le catina ci pungin thinlung le taksa lek a i man a thi fangin he ani te caah piat ana um lo i, nauset ṭuai zei kha um lo i, minung te zongin thi thil tu lo hnak Pathian a nun hnak rauhla kin pe man in he minung te tu kin thi fangin he kumkhua ti hnak song ah a ham pan lek i lai sing. Ta song ah kin thinlung a thupui dan tu Bawipa Pathian in leilung vum a bawn lai fangin, minung a bawn lai fangin, ni ruk hnak ah minung bawn i ti he Lai Thianghlim song ah hmu i sing. Semtir hnak song ah, sempan hnak ah minung he ni ruk hnak nia a bawn fangin famkim liang a bawn i thinlung taksa rauhla in. In a pui le ciami famkim liang hnak minung tu sual man in he Pathian thawn pawlkom hnak, Pathian thawn a fellowship hnak um nawn loin cat i fangin he thinlung tu thim khuazing song a um i. Korinthian kuat hnih bung 4 cang 4 hnak song ah he leivum Pathian in sang lo te ei thinlung mitcaw ruai i ti. Khuavang in, Satan in mi piangthar lo hmuahhmuah te thinlung he pit ruai ei, a mit pit ruai man in Pathian ei tleu hnak, Pathian ei kamsuak thu tleu hnak hmu thil lo i ti. Ca he Leilung vum ei minung te hmuahhmuah veikhat te hnak, nu pum sungin veikhat a suak hnak minung hmuahhmuah ten he kin thinlung tu thim kho zingin pidai, Pathian hmu thil tu loin, Pathian thawn a pawlkom thil tu loin he lei khawvel in he hupi. Cami lak sungah kin thinlung a sualral dan tu Isaiah 14 hnak sung ei Lai Thianghlim kin hmu hnak ah tu cang 13 in cang 14 hnak ah, van ah kai tu ing, Pathian arsi vum ah tokham dah tu ing, saklam Pathian tlang vum ah to tu ing, meiro vum ah kai tu ing, a sangber Pathian bangin um tu ing, ti hnak Satan in a thinlung ei Pathian dokalh in thinlung a nei hnak te man van ah ral tho le cata ah vancungmi a phuaih minung hmun thum ṭhen hmun khat te he lei ah amah Lucifer thawn a thlak i lon i, ca he Thuphuan 12 cang 8 hnak ah le cang 9 hnak ah van um hnak nei nawn loin lei ah lon tuar i tina Thuphuan 12 cang 8 ah le cang 9 ah hmuising Lucifer tlok hnak thu. Cami Lucifer, Satan kin ti hnak Pathian dokalhtu in he minung hnenah thlem ei, minung hnenah zawl ei, kin thinlung he bawi, kin thinlung he siangpahrang i tuh hnakin Pathian thawn a pawlkom hnak kin rauhla tu pit ruai ei, Pathian hmu thil nawn lo fangin he ai sutang i thinlung taksa rauhla kin ti hnak mi tuah ah, hemi rauhla tu Pathian thawn a hmu thil nawn lo hang, Pathian thawn a khek zo hang, Pathian thawn a hla ngai a um zo hang man cia thinlung he bawi ah cang i. Veikhat rel leh tu ing. Thinlung taksa rauhla khim in Pathian in minung kin bawn i, cia lai ah kin rauhla le Pathian rauhla he pehtlaihnak um man in, pawlkomnak um man in, pehzomnak um man in minung ah thinlung thianghlim pu i sing. Cami thinlung thianghlim kin pu hnak tu Pathian thinlung bang rori in he Bawipa Pathian in minung ah thinlung pha kin dah sa i, amah thawn a cem, amah thawn a um tlang lo hnuah fangin he Satan thinlung kin pu fangin tu kin rauhla he Pathian hmu thil tu nawn loin thim khuazing ah dah i. Cia ve le fangin kin thinlung he a bawi ve le fangin kin taksa he sal ah hmang ei, a nuam bangin he na per ruai. Thinlung a sual dan tu kin taksa ah a veksen a umnak hmuahhmuah he phat hnak hai loin phat lo hnak lo lek ah kong hoi i hang. Lai Thianghlim ah Bawipa Jesuh Khrih khayan cemi thu rel i, thinlung sung ei khawlkhawmnak he a lengah suak i, tina Bawipa Jesuh Khrih in khai he ka ei kin pok hnak, ka ei kin rel suak hnak te hmuahhmuah he thinlung sungin khawlkhawm hnakin suak hnak i, tina Jesuh Khrih in khai ti. Kin thinlung he a sualral dan, kin taksa ruangpui hmuahhmuah he Satan in duhtawk in hmang fangin he phat lo hnak lo lekah mi a sih hnak ah a mawi lo dan, mi a hmuh hnak ah a mawi lo dan, cia nu tu, khia pa tu. Hlawhhlang rin ei, Bible ah tu, hlawhhlang rin ei hmaisong tu lo i ti, hlawhhlang te khai he tunia ah an perper bang a ruat zel i, keimah ei in si hnak bang iang, keimah ei in i si hnak sawn iang, zei hmaisong pha um ing, ti ang lam sawn a feh ngeu i. Drugs, muya siwa zuar ten khai, rong ei si hnak iang, che zuar ten khai, rong ei si hnak iang, cati sawn nge a feh hangin thil pha he hmu lo, thil pha lo lo lek he a pha bang a ruat ngai hang. Ciang he kin thinlung ah Pathian thu a um nawn lo, Satan a kin mawng fangin thinlung he bawi fangin he taksa he nasa takin sal ah dah i, sal ah can i, nasa takin kin taksa he mar ruai i pha lo hnak ah. Mirek a phunphun in tunlai ah i kin Kawlram, kin covo le kin dinhmun tu ling i sing. Pawngsual a phunphun in harsa hnak pe, cia ben fangah rek, a rek lo pa in a nung pa khai tai. Pom thu dangdang a or vivo. I ti lo hlan a vit. A i lo pui hnak i ti fangin he cia thawng to. Catluk a rapthlak sual hnak he a ham pan hnak tu thinlung i Satan a uk hnak ram kin i fangin he thil pha ta nakin thil pha lo a kin dim i a rapthlak dan, a laukul dan. Satan a uk hnak, Satan a nei hnak minung he zeitluk a laukul i mah le mah khai tuah maw dun a phunphun midang vum lek i lo. Midang vum ah tuah maw ngah lo le khaw mah le mah vum tian ban ah thisen suak hnak tuah maw dun hiam hnak ban nei. Mak 5 hnak song ah hlanmual lam khung ai suk he feh ngam lo hnak ah minung pakhat khuavang pom hnak um ai hnipuan khai sil lo i ti. Lungsan lungzum ten amah le amah khai tuah maw dun in thi hnai suak in um ei nuam bang ah au dei ciami lam khung tuah ai suk khai feh ngam lo i ti i Lai Thianghlim ah. Khuavang um, khuavang a kin luah, Satan a kin nun kin luah i le khaw a laukul ze, na thinlung he maw a laukul ze. Pathian thunung um hlah le sin khaw, Pathian thunung ah he na thinlung pe hlah le si khaw maw, nang he mi laukul na si. Na heng um khai laukul na zeimani Satan thinlung pu kin i fangin he zeizei khai ren lo, zeizei khai lau lo, ai su khai daw hiam lo i. Catluk a kin nun he siava thil i. Zeimani Pathian rauhla le kin rauhla pawlkom hnak um hlah le khaw thi cat Pathian thawn na settoi hnak um hlah le khaw minung he kin thinlung he bawi ai cia kin taksa he sala hmangin harsat hnak a phunphun mi vum ah pen kin ma vum ah harsat hnak tian ban ah thlengtu hnak he Satan ei thil ti hiam hnak i Satan a daih zawng thinlung i Satan in zeitluk a daih zawng thinlung nei i ti fangin he lungruh tuh rori in Satan in minung te he hmang hiam i. Lai Thianghlim ah Suahlannak 8:32 hnak ah Faro tu he caan ah khai a thinlung hak ruai meng i Israel tefa te feh siang lo i lungruh harsat hnak pakhat hnuah pakhat Mosi le Aaron hmangin Pathian kutcaknak hleng zo na pui khal khaw. Faro tu lung a hak meng i. Ca he Faro lung a hak meng, lung a hak ruai, Pathian thu ling lo te kin thinlung thawn bang ṭhiai. I tin khai kai tu. Thi khai tuar so dang. Hiam lo ti hnuah hnuah hiam tho la hang. Ti ang za fawt te tu i sing. Kin thinlung a ruh dan. Kin thinlung a cang dan. Kin thinnem lo dan. Ciang te he Satan a uk hnak minung ten, Satan a hmang hnak minung ten he cabang thinlung nei de i Satan a daih zawng thinlung i lunghak, lungruh, nu le pa thu ngai hem lo, sayate thu ngai hem lo, Pathian thu daih am lo, Pathian thu ta nakin keimah thu, keimah i um dan, he ti Israel yang keimah um dan yang, keimah i nun yang ti angin nung i le sin khaw Pathian thu thawn tu khel i khaw u le naute. Lungruh tinak he Pathian thawn a seng lo i khaw Satan daih zawng thinlung i khaw. Cemanin keimah i thu i, keimah i nun dan i ti angin nung ngeu le sin khaw tu tun rori ah i nun he dik lo i tinin lingin Pathian lamah lel tu i sing. Pahnihnak ah Satan daih zawng thinlung tu mi ngaithiam tum a tum lo i caan remcang bawh ngeu i Semtirnak 32 cang 6 hnak ah Esau in ngaithiam bang na pui ai a thin songah dah meng i Amos bung 1 cang 11 hnak ah khai Edom pa Esau in tu a thinlung ah cing meng i a thinlung ah hih meng i ti. Jakob le Esau thuanthu he ta songah hmutu i sing. Jakob a pin fangin he vancungmi thawn buan dun manin a ke khat lam a ruh phelhsakin ke bai in Catan Jakob i la hong i si tu nia panian tu nang he Israel i hang si tin hming thar khai ngai. Catan a tlung fangin he Esau ral lau in a tlung lai fangin Pathian a umpui hnang manin he Esau in ngaithiam bangin um i. I da pui le a thinlung a hih meng i. Esau he Pathian mi lo i, u le naute, a thinlung sungah hih meng i, tum meng i, zeikom caan remcang ai, zeikom na letsa ṭhi le ang, ti a ruat meng i. Ciamte he Satan a daih zawng, Satan a thil ti dan dei ko le naute. Ciamanin tunia zingah pahnihnak ah Satan a daih zawng thinlung, thinro meng, thinlung sungah dah meng, thinlung sungah zeikom caan remcang ni sing, na ngaithiam bang um bawn riang kho, hnuata na ṭhua le ang, tiang thinlung nei meng le sing kho tu maw? Kin thinlung cek kin kul i. Kin thulu ah, kin thutlang khawm ah, na thinlung i petu titu Pathian in tu, tunia ah cebang thinlung nei le sing kho. Bawipa i sual i ayo, Bawipa, i nun he i sual i Bawipa, i thinlung i sual ze i ngaithiam tu lo, titu vut i sing. Jesuh in khai Simon Peter hnenah, a let sarih, a let 70 in mi ngaithiamtu, tiin ti. Zeiman in a let sarih, a let 70 in ngaithiamtu, tiin ti. Cemi tengah Simon Peter in tu ngaithiam ben tawk bangin ruat i amah le mah he. Mi ngaithiam ngun i ca hle ni. I thinlung ca hle ni. Minung pakhat vumah vei sarih rori ngaithiam duhtu i ca pa mi, ti a ruat ve i. Kin zan nget mi te khai ruattu pan i lo, vei sarih tu Peter ruat hnak fangin ruat kin malam dan ruat sing le tu tam ve nak ho. A tlangpui thu ah tu kin tu vei thum ti sing. Kin lam thinlung vei khat na ngaithiam riang. Lungaw sim ti fate nun kin cuk fangin. Vei hnih coi na ngaithiam rih thotho ang. Cata kha sual zo i si ko maw? Khati um zo i si ko maw? Ina pui le na ngaithiam rih ang ti sing. Vei thum fangin tu a vei khat hnak a vei hnih hnak te hmuahhmuah te khai he. A puak pha am am tu hnak ah khawl khawm bang i kin cang ai cia. A vei thum hnak fang tu nasa takin puak i hang. Hau dun i hang. Nu le pa karlak ah, fate karlak ah, kin ngaithiam hnak he ngaithiam i lo ai cia. Zei hang khawl khawm i sing. Ngaithiam ti hnak Jesuh kin zir hnak tu hai liau. Hi nawn lo. Hluak a dah lo, ciami tu na pui ai cia. Jesuh a kin zirh hnak, thinlung thianghlim nei lai hlei le sing kho tu. Mi kin ngaithiam hnak khai maw? A puak hat tu hnak, cawm tu hnak ah le, a cak am am tu hnak ah khawl khawm tu kin bang pai. Esau bangin caan remcang bawh ngeu pa bang a kin cang tu. Cia he Satan a daih dan thinlung i. Cia lek zo lo ah Satan a daih dan thinlung le pathum hnak ah tu mizawl hiam hnak thinlung nei. Pathian mi lo, piangthar lo, pauh i le kho tu mizawl tu hnak he an per bang a dah i. Hnahluntu 5 cang 3 hnak ah Ananias le Safira te khai he. Zeiman in na thinlung tu Satan in na luah khat i, Satan in na uk lio i, ti na Lai Thianghlim um i. Peter in he Ananias le Safira te he hau i. Satan in thinlung kin lang hiam ze. Kin thinlung he Satan in kin uk hiam ze. Bawipa ap ṭiau hlah le sing kho, Bawipa bawm hnak ngen hlah le sing kho, kin thinlung he a siava ze. U le naute. John 8:44 hnak ah khai. Thudon hmuahhmuah ei pa tu Satan i ti. Satan tu mizawl tu ngian lo le kha mi kon tin ti nga ang, kon ti zawl nga ang, kon ti rel kiu ang. Zawl ti khai he a ruat lawk kul a kul lo. Zawl tu dan he ka um ci liang. Cati ang rori nali. Unau Kawlte sik fangin zawl ti hnak he an i tel au lo law law. Unau Kawlten thufim na ei cia, thudon tel lo in thu tluang lo i ti khai na i. Mukta mapa lengga machaw. Thudon tel lo in thu tluang lo i. Thudon neu rawi fangin, thudon neu thawna mat zen zo fangin he, ca fangin he thu tluang yo i, thu mawi i, ngai hiam i, tiin thinlung ah na i. Ciang he Satan thinlung, Satan daih zawng i. Mizawl hiam, cianphan hiam, a lak a ngah hiam. Pali hnak ah Satan in zeibar thinlung kin pe i ti fangin hngal hnak thinlung. Job 41 cang 34 hnakah mi hngal hmuahhmuah vum ei siangpahrang ing tin Pathian ti. Mi hngal te hmuahhmuah khai thukhan tu tu Pathian um i. Zei bangin mi hngal khai he Bawipa hmai hngal thil lo i. Calek zo lo ah Pathian pon kam ah mi hngal tu huai ing ti. Bawipa in mi hngal hrimhrim he huai. Pathian hmai ah ei suk a hngal thil lo i. Dan peksalnak 17 cang 12 hnak song ah hngal ngai in a umtu tu thitu i. Hngal ngai a umtu te tu thitu i ti. Zeimani thihnak le nunnak neitu tu Pathian i hngalnak thinlung. Hngal lio tangka tlawm neu nei le khaw, songkhat lakah hngal ber bang a um, thupui ber bang a um, tlawm neu degree buai pakhat dung ah hang mifim ber bang a um. James song ah khai leilam a fimnak le vanlam a fimnak tina pan hi um i, leilam a fimnak te tu hngal hnakin mi siatsuah thei ti. Vanlam a fimnak te tu mi caah pha i ti. Caman u le naute, leilam ei fim lian pha mam te tu hngal hnak thawn a dim i. U le nau, tunia ah Satan in thinlung kin pe hnak he siatsuah hnak lo lek, siatsuah hnak lo lek, hngal hnak, mi zawl hiam hnak, mi rek hiam hnak, thinlung song a cing meng. Ngaithiam bang na pui, ngaithiam thil lo, a phunphun in kin thinlung song ah he Satan a kin uk i le khaw, ce bang lo le kan nung tlang tu i sing. Thufim 16 cang 18 hnak song ah siatsuah hnak hlan ah hngal hnak um i, Thufim 18 cang 12 hnak song ah siatsuah hnak hlan ah minung thinlung tu hngal i. Hngal hnakin hnawp hnak ah hleng ruai i. Hngal hnakin, hngal hnakin he hnawm hnak ah, siatsuah hnak ah kin hleng pui i. Mi hngal te he hmai tluang awng lo i, mi hngal te he sinpi ze hang lo i. Zeimani, Satan in hmang, Satan ei thinlung fangin hngal le puarthau a phunphun a um i. Isaiah 38 cang 1 hnakin cang 22 hnak song ah Hezekiah siangpahrang Bawipa khai he hngal ngah pang i, Bawipa in pe hnak, Bawipa lehsawng ti he hai in, a keimah bawn hnak, a keimah tit hnak, a keimah rori pan he ei fim yang, i ca yang tin a ti teng fangin he Pathian in he ur hnak pe. Khuaihlut ur hnak, thih tu tian ban ur hnak, a taksa ei sun khai kuh ben lo i. Doctor tam ngai, si thiam tam ngai na i, ei sun khai kuh ben lo i. Isaiah hnenah Pathian thu hleng ei feh tu, i siahhlawhpa he a hngal ze i. He mi na ur in na thi tu i tin rel tu, tin Pathian ti. Isaiah prophet khai Hezekiah siangpahrang Bawipa hnenah feh ei cia. Siangpahrang Bawipa, he na ur hnakin na thi tu tin Pathian na ti i, tin ti i. Cia ve le fang tu Pathian lam ah a nun cek i. Aw, kei he i sual dan, i hngal dan, Pathian a thil i pe hnak, Pathian a hmuifu pe hnak, Pathian a fim hnak i pe hnak te hmuahhmuah he hngal hnak a hmang, keimah ti hnak a hmang fangin he maw, ayo, i sual dan maw, ti cia bang lam ah lon dun ei, Bawipa, kei i sual i tin, kekkuai nun thawn, Sam 51 hnak ah, kekkuai in song en tu, kekkuai nun ei Bawipa hnenah kawi tu, Bawipa nang tu hnong lo i si ti. Hallelujah. Pathian in hnong lo i cia he zasah fangin Bawipa in Isaiah hnenah kawi tu sal, lel tu sal lei i siahhlawhpa kap hnak ling ing. A kap hnak ling ing, caman feh tu sal law. Tunin kum 15 tian ban ah Pathian na nun na tor tu i tin rel tu ti. U le naute, kin hngal pang i le khaw Bawipa hnenah kekkuai nun thawn a lel tu i sing. Aw Bawipa, i hngal ngah ze nangmah naih hla. He mi hmuahhmuah i pe hnak kha nangmah naih hla. Aw heng te hmuahhmuah kha nangmah naih hla. Bawipa thangphat le aan tu sawn i sing. Kin thinlung taktak in Bawipa aan tu i sing. Hngal pang a sing khaw. Mi ta hnak a sang deuh kin i fangin, mi ta hnak a nai deuh kin i fangin, mi ta hnak a fim deuh kin i fangin, kin na per hnak mawn in he tlawm deuh kin kai deuh fangin, reng tlawm deuh kai deuh fangin khai, nei hnak tam deuh pung fangin khai, hngal ngah pang a sing khaw, u le naute. Na thinlung hngal ngah pang a si khaw, Pathian tu thinlung hmusiau tu i khaw. Samuel bu khatnak 16 cang 7 hnak song ah, minung tu lenglam dak dan lek sik i si. I na pui ei, Bawipa Pathian tu thinlung sik sawn i ti Lai Thianghlim ah. Kin minung tu a lenglam lek sik i sing. Thup ziar kha i thei si. Na thinlung hngal na pui ei, na thinlung mizawl na pui ei, na thinlung a mi ngaithiam ben lo na pui ei, dat ziar in ling lo neu bangin ngaithiam ben ziar in um kha i thei sing. Bawipa tu kin sawnglam kin hmu len pa i kho. Cia manin Bawipa hnenah thup thil lo manin Bawipa i ngaithiam tu lo, i thinlung pha lo dan. Mi a hmuh hnakah, mi a dak dan ah, mi hmuh hnakah tu phaliang khai na bang thei na pui khal kho. Bawipa tu thinlung lam hmutu a i manin na thinlung ciang taktak awm, na thinlung hman taktak awm, check fel duh kin kul i. Pathian a daihnak, Pathian a sangtu mite hnenah kin thinlung kontin daih i ti fang pakhat hnakah thinlung tangdor, thinlung hniat a cu he Pathian daih i. James 4 cang 10 hnakah Lai Thianghlim siar tu ing. Bawipa mithmuh ah hniat a cuh tu i amah in a khaisang tu i. Bawipa hmai ah, Bawipa mithmuh ah hniat a cuh tu i amah in a khaisang tu i ti. Pathian hming sunglawi tu seh. Bawipa hmai ah hniat a cuh neu in um le sing kho. Kin khaisang tu tu he Bawipa i. Kuat khat Peter 5 cang 6 hnakah khai tu nei kin siar zo hnak bang ṭhiah um i. Cia manin a tikcu neu ah na khaisang tu hnakin Pathian kutcak hnia ah hniat a cuh neu in um tu. A cakmi Pathian kut hnia ah hniat a cuh neu in um tu. Bawipa Pathian kut hnia ah hniat a cuh neu in um le sing ko. Bawipa nih hmu hlen i mi lakah lai kin leng dan ah, na kin per hnak ah, kin um hmun ah, kin vum ah thil harsa hnak a phunphun hleng in khai Bawipa nih ling hlen i hniat a cuh neu in um le sing ko. Bawipa nih a tikcu kin fangin na khaisang tu i, i khaisang tu tu he Pathian um i. Kin hauhatu ten, kin na per hauhatu, kin kilkhawltu ten, kin na per neitu ten, kin um hmun ah, kin ling lo in khai, kin hmu hlen tu he Bawipa um i. Cia manin Bawipa hnia ah, a cakmi Bawipa kut hnia ah, tangdor neu in, hniat a cuh neu in um tu te he, Bawipa in a tikcu kin fangin khaisang le i. Pahnihnak ah, Bawipa daihzawng thinlung tu zeikom ah khai ang ṭio i. Bawipa Pathian in a daihzawng thinlung tu zeikom ah khai ang hna nei tu i ti. Nehemiah 8 cang 10 hnak ah Bawipa song ei kin ang hnak tu kin hat hnak i ti. Bawipa song ah ang hnak si tu i sing. Thil le ri vum ah i lo. Sum le saw vum ah i lo. Kin si tu hnak ang hnak tu Bawipa hnenah lek i. Catina Bawipa hnenah lek ang hnak si le si kho. Na song lam ah hat hnak Pathian na pe tu i. Beidong hnak hleng in khai. Zatlak hnak hleng in khai. Kin vum ah zeibang tluk in harsa hnak hleng in khai. Bawipa hnenah ang hnak a si meng tu ten tu. Harsa hnak in neh ben lo hnak um i. Muvanlai he Bible ah tam ngai ta ṭhim i. Isaiah song lam ah khai. Muvanlai bangin, muvanlai bangin ti hnak um i. Muvanlai he hlipui a tlung tengah, hlisia nasa takin hlivua, nasa takin um tengah fangin he, ciami hlivua vum ah zuang i ti. Ciata hnakin sang deuh le kho, ciata hnak ah sang a um teu i ti. Pathian a kin zirhiam hnak tu, buai hnak a phunphun, leilung vum ai buai hnak te hmuahhmuah he, kin vum ah tlung tu ve i na pui khal kho, ciami laksawng in he, a vum ah ti hnak tu, Bawipa hnenah kin thinlung dah meng thiam le sing kho, ang hnak na hnenah tlung tu i. Habakuk 3 cang 17 hnak ah, ta song ah cabit kung in, thei kung in, olive kung in, rong kung te in, fang hlam in rong te um lo in khai. Ti. Celek zo lo ah, sum in te, lawng in, zei khai nei lo in khai. Cang 18 hnak ah, Pathian ah i ang tu thotho i, i autu i Pathian ah ai puang hnak um i. I autu i Pathian hnenah ai puang hnak um i. Bawipa hnenah tu ang hnak dim i. Caman u le naute, Harsatnak, zonzaihnak, ti le rong harsatnak le farahnak in kin vum a, a hleng tengah khai Bawipa hnenah anghnak a si thiam meng ten tu, kin thinlung he Bawipa hmu mengmang in, Bawipa lamah thinlung dah mengmang in, Bawipa hne a rei hlanah na vum ah na per in hmuifun a pe ai kho. Ciatahnak tam in hmuifun a pe tu i. Job khai he rinsan um ngai in Bawipa a sang mengmang in let hnih hmuifu pe i ti hmu i sing. U le naute, na thinlung he Bawipa a hnget awm. Bawipa a khau awm. Zan ngen mi faten kin uar i iauhnak, Korinthian kuat khat 15:58nak ah khau ngai ding tu i. Pathian hnenah kin khau awm. Bawipa hmaiah na khau awm. Bawipa hmaiah na thinlung he dingfel awm. Bawipa na hmu hlen i kho. Minung in tu na hmu lo khai thei, Bawipa na hmu hlen i na dingfelhnak. Celek zo lo ah a tawpnak lamah point hleng tu ing. Thinlung a thupui zia tu auhnak kin co tu hnak in khai he na thinlung i, i thinlung i. Hmuifu hmuahhmuah i a hnar khai he na thinlung a um i. Thinlung te hnak thupui ngai i. Cemi thinlung sungah he Bawipa Pathian he um meng i. U le naute, tunia cemi thinlung tu a hakmi, mi zawl theimi, ngaithiam bang a um le pui kho ngaithiam cuang lo thinlung, hngalhnak thinlung, Satan a uknak thinlung hmuahhmuah te he na thinlung a vek sen in Bawipa a pe le si, Bawipa si i le si kho tu Ezekiel 36 cang 26nak ah Lai Thianghlim siar tu ing. Thinlung thar na pe tu ing. Na sungah thinlung thar na dahsah tu ing. Lungto thinlung tu na langsah tu ing ti. Lungto bang thinlung a hakmi, a cangmi, ei sun khai khuai ben lomi na thinlung hmuahhmuah te he maw Bawipa na langsah ai kho. Thinlung thianghlim na pe tu i. Pathian hming sunglawi tu seh. Thinlung thianghlim na pe tu i. Cemi thinlung tu maw na innsang ah he thupui i. Na inn hnenah thupui i. Kin um hmun ram mipui hrangah thupui i. Kin miphun hrangah thupui i. Na thinlung thiang taktak aw. Ponka atu mam ziam, mam ziar na pui khal kho, thinlung tu kawn i um thil i kho. Na thinlung taktak in Bawipa si le si kho, Bawipa in na thinlung na hmu man hmuifu na pe tu i. Rom 10 cang 9nak ah Jesuh tu Bawipa i tiin na hmurka in phuang ai, Pathian in thihnak in thauruai le i tiin na thinlung in sang i le si kho, nun auhnak ngah tu i si. Na thinlung in sang i le si kho, nun auhnak ngah tu i si. U le naute, kin thinlung a thupui dan tu auhnak caah khai Pathian in thinlung na sik i, na thinlung taktak in Bawipa Pathian he i Bawi i Pathian i thihnak in thauruai le mi Pathian in, thauruai le mi a nungmi Pathian i tiin na hmur in phuang in na thinlung in sang i le si kho, auhnak i ti. Auhnak he na perhnak i lo i, sanghnak i, ta sungah hmu i sing. Efesa sungah khai ninghiauhnak in sanghnak man in auhnak co i sing. Efesa 1 cang 3 bi hnak ah, rauhla lam ai hmuifu hmuahhmuah thawn Khrih ah hmuifu kin pe i. Auhnak na co ve le na thinlung taktak in Jesuh Khrih na sang ve le fangin he rauhla lamah hmuifu donghnak caan dawngkham hong i hang. Cemi rauhla lamah hmuifu dawngkham a hong ve le fangin he taksa ah hmuifun khai thlun ci. Ve khat rel leh tu ing. Kin piangthar ve le fangin vaihnih tehnak na thinlung taktak in Bawipa na cohlang fangin vaihnih tehnak ngah i sing. Cemi vaihnih tehnak kin ngahnak tu rauhla lam hmuifu i, rauhla lam hmuifu he taksa ah khai hmuifu in kin thlun ci i. Pathian hming sunglawi tu seh. Taksa rori ah khai hmuifu in kin thlun ci i. Cemanin auhnak tinak he a thupui dan. Hmuifu hmuahhmuah lakah a hambar he auhnak i. Auhnak co lo in um pang le sing kho. Na thinlung pe lo in Bawipa cohlang la le si kho tu maw? Auhnak ngah lo na sing kho. Na thinlung pe le si kho. Na thinlung zakhat zakhat in Bawipa cohlang tu lai, Bawipa sang tu lai tun nia rori auhnak i u le naute. Cemi auhnak tu na taksa hmuifun luang na liam tu i. Sam 87 cang 7nak ah, 87 cang 7nak ah, nangmah tu kin cirh tihnar i si. Bawipa kin sang ve le fangin, na thinlung a vek sen, Bawipa na sang ve le fangin, Thufim 3 cang 5nak ah khai, na thinlung vek sen, na fimnak vek sen in ti. Bawipa na thinlung vek sen, na sang taktak fangin, Bawipa na nei hang man ne, na rauhla tu Bawipa thawn pehzom hang man in, na rauhla tu tleu i hang, na rauhla minung taksa rauhla songai umnak tleu, Jesuh Khrih um fangin he, Pathian a tleunak thawn na thuam fang, na thinlung he ciang i, na thinlung ciang fangin he, na taksa he nun cianghlim in kong na hui hang. Ca fangin mi hmuifu i hang i sing. Caman na thinlung Bawipa pe aw sim. Na thinlung taktak he Bawipa hnenah dah aw sim. U le naute, ramsong rambua kin vek sen in na thinlung taktak in Bawipa it aw sim. Na thinlung taktak Bawipa pe hang aw sim. Lai Thianghlim ai mi tua hmasa ber ai kin siarnak Thufim 23 cang 26nak ah tu na thinlung i petu Bawipa Pathian in kin ngen i kin thinlung rori. Na thinlung rori na ngen i, Bawipa na thinlung rori na ngen i, kin thinlung a vek sen in Bawipa ca petu i sing. Kin um hmun ṭenah kin rel tlangnak Pathian thonung in a thar in hmuifu kin burhsahtu seh. Amen. Nei hla.